Koordenadora Ensinu Báziku Filiál EBF Budin Lotan, Suku Batugade, Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro, Martina Barreto, informa, profesór sira iha eskola filiál ne'e la sufisiente, tanba na'in-aman sira parsialmente kontribui apoiu profesór voluntáriu na'in-rua hodi hanorin ka fasilita ensinu-aprendizajen iha estabelesimentu ensinu ne'e. Tanba ne'e koordenadór ne'e ba Tatoli iha sábadu liubá husu ba Ministériu Edukasaun atu kontinua rekruta profesór sira liuhusi programa bolsa kandidatu atu apoia hanorin iha área rurál, liuliu EBF Budin Lotan Batugade Bobonaro. Sufisiente, maibé hanesan primeiru anu ho segundu anu nian ne'e, às vezes abandona tanba sira voluntáriu ne'e hanesan sira ladún partisipa másimu tanba inan-aman maka selu be. Hanesan dala ruma sira mai, dala ruma sira la mai. Ami iha ne'e iha aula neen, sala de aula neen, ami utiliza hotu. Ami utiliza hotu. Iha ne'ebá bele balu hetan 39, balu hetan 25, i balu hetan 35. Iha primeiru ho segundu maka barak uitoan, maibé mesak labarik ki'ikoan mesak. Koordenadora EBF Budin Lotan, Martina Barreto, informa liután, rekrutamentu bolsa kandidatu foin lalais ne'e eskola referida hetan kolokasaun profesora ida, tanba ne'e agradese tebes no husu kontinua nafatin halo rekrutamentu sira iha futuru. Sin, ami hetan ida. Ami hetan ida maibé feto. Loloos ne'e ami hetan mane para ami bele halo desportu. Maibé ami hetan fali feto. Maibé la problema, ne'e hanesan sorte ona. Kalu lae mós bele la hetan tanba rekrutamentu ba governu sira-ne'e limitadu loos. Ne'ebé ami agradese, obrigadu. Tanba ami hetan ida. Ne'e ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e tanba ami iha ne'e hetan ida de'it. Maibé la másimu ida. Ne'ebé ha'u-nia rekomendasaun karik bele iha fali rekrutamentu foun, koloka tan mai iha ami-nia fatin ida-ne'e, mai iha eskola EBF Budin ne'e, pelumenus mane ida. Ida-ne'e mak ha'u-nia rekomendasaun. Karik bele hato'o fali ba. Entretantu, Ensinu Báziku Filiál EBF Budin Lotan Batugade iha estudante ativu hamutuk na'in 260, kompostu husi mane 146 no feto 114, no profesór na'in hitu, kompostu husi permanente na'in lima, voluntáriu na'in rua.